Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Veisau vuravura cava na mataka ni siga vinaka nikua. So beka vei keda eda sema tiko mai na loma ni noda living room. So vei keda eda sema tiko mai na loma ni motoka. So beka vei keda eda sema tiko mai ena veivanua cava eso eda sema tiko mai kina na mataka nikua. Au sa vakabula tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nikua, na vu ni porokaramu ka vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Vagolei tale ga na vakabula, na veikidavaki ki na veiliutaki ni noda matanitu lomani ko Viti ena mataka ni siga nikua. Au sa kidavaka tiko na turaga na peresitedi ni noda vanua, Major Brigadier Jioji Konrote, ena siga vinaka edaidai, vaka kina nomuni radini vale. Vinaka vakalevu sir na veiqaravi, vinaka vakalevu na veiliutaki ena noda matanitu lomani ko Viti. Vaka tale ga kina vei kemuni na liga ni veiqaravi, ni veiqaravi tiko ena valenivolavola ni peresitedi ni noda vanua, sa vakavinavinakataki vakalevu na veiqaravi. Vagolei tale tiko ga na vakabula kei na veikidavaki vua na turaga na Prime Minister ni noda vanua, Commodore Frank Bainimarama. Vaka kina nomuni radini vale, vei kemudou na gone, na makubuludrau, vinaka vakalevu sara na veiliutaki ena mataka ni siga nikua. Vaka kina vei kemuni kece sara na ministers, vaka kina na assistant ministers ena siga vinaka edaidai, vei kemuni na veivunivola tudei, na nomuni vukevuke, vei kemuni na directors eda veiqaravi ena veitabana duidui vakamatanitu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vaka tale ga kina vei kemudou na iliuliu ni toni veisaqa, vei kemudou kece na parliamentarian ena siga edaidai, wili tale ga kina na turaga na speaker. Au sa vakabula tiko yani, vakavinavinakataki vakalevu na qaravi itavi, na kena colati tu na veiqaravi ena noda matanitu lomani ko Viti ena mataka ni siga nikua. Sa tale guilecava na vakabula tale tiko ga na noda dela ni vanua ena mataka ni siga edaidai, vei kemuni kece sara na turaga bale na noda vanua lomani ko Viti, na yasana e 14 na noda vanua, vei kemuni na ratu, vei kemuni na bulou, vei kemuni na yadi, na turaga na marama, na iliuliu ni veitokatoka, na iliuliu ni veimataqali, na iliuliu ni veiyavusa ena mataka ni siga vinaka nikua, ena 1195 na kena tikina, vaka kina 1193 na kena veikorokoro, sega ni wili kina na kena veitikotiko vagalala. Au sa veikidavaki tiko yani, ka vakabula tiko yani ena yaca mana, ena yaca lagilagi, ena yaca sau ni noda Turaga ko Jisu Karisito ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na qaravi itavi. Vinaka vakalevu na kena qaravi tu na noda dela ni vanua ena mataka ni siga nikua. Sa vagolei tale tu ga na veikidavaki kei na vakavinavinaka vei kemuni kece sara na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu, veitacini vaKarisito ena mataka ni siga nikua. Vei kemuni kece na qase levu, na radini qase levu, nomuni vuvale vakaveiliutaki, vaka kina vei kemuni kece sara na veitalatala qase, na nomuni veimatavuvale, na italatala, na veimatavuvale ena siga vinaka nikua, na ivavakoso lotu raraba ena siga edaidai, da veitacini vaKarisito. Au sa vakabula tiko yani ka veikidavaki tiko yani, vakavinavinakataki vakalevu na veiqaravi eda veiqaravi tiko kina ena veitabana ni were duidui eda veiqaravi kina ena mataka ni siga nikua, ena kena laveti, ena kena tutaki tiko na noda matanitu, aleluya, nona na Kalou ena vuravura vakayago ena mataka ni siga edaidai. Au taura tale tu ga na gauna oqo, vakabula tale ga, veikidavaki tiko yani vei kemuni kece sara ni sema tu mai na luve i Viti ena siga edaidai, vei kemuni beka ni gole tu yani ena veiyasai vuravura eso ena vuku ni veiqaravi, na veisaututaki, vei kemuni na lai veiqaravi sa lai tu vakadua yani ena veiyasai vuravura eso, na cakacaka, se vei keda da lako tu ga vakavuli, se so vei keda sa lai tao tu ena vuku ni COVID-19. Au sa vakabula tale tiko ga yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nikua. So beka vei keda da vakarorogo tiko mai na vanua ni veivakarautaki mai na Boro, se na veivale veivesu tale eso na siga edaidai, vei kemuni na davo tiko mai valenibula, keitou sa veikidavaki tiko yani ena yaca lagilagi ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga edaidai. Gole tale tiko ga na vakavinavinaka kei na veikidavaki ki na veiliutaki ena Mai Television ena mataka ni siga vinaka nikua. Na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, vaka kina na turaga na director, Mr Stanley Simpson, vaka kina vei kemudou na crew dou veiqaravi tiko ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu. Vaka kina na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, vakavinavinakataki vakalevu na kena biu vata na vatavata vinaka oqo me mai qaravi tiko o Viti ena kena qaravi tiko na veimasulaki. Baleta cava? Baleta ni da vakabauta ena siga edaidai ni bula tiko e dua na Kalou eda qarava, e yawa na isulu eda tokara, o koya e voleka sara vei keda ena mataka ni siga edaidai. Ni bera ni da na lako curuma tiko na tolu na ulutaga ni masu, sa i koya na vanua, na lotu, na matanitu, au na sureta mada na nodrau bula na italatala qase rau tiko na mataka ni siga edaidai ena yasaqu imatau na siga vinaka nikua. Au na kidavaka tiko na italatala qase Reverend Iliasa Koroi, ra iliuliu ni tabana ni veivakalotutaki ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vaka kina na yasaqu imawi, au na kidavaka tale ga na bula ni talatala qase Joe Lauvanua. Era veiqaravi tiko na Faith Clinic Ministry, ra vakaitikotiko mai Wailoku ena siga vinaka edaidai. Mataka ni siga vinaka nikua au na sureta tiko na taumada na bula ni talatala qase Iliasa ke rawa ni vakabula mada ga. vei ira era sema tiko mai ena mataka ni siga nikua, ni bera niu na sureta tiko na bula ni talatala Joe Lauvanua me dua tale ga na nona vakabula, ni bera ni da na qai lako curuma tiko yani na tolu na ulutaga ni masu ena mataka ni siga nikua. Vinaka, ni sa bula vinaka na dau sema tiko mai na Mai TV ena gauna totoka, gauna talei qo ni veimasulaki. Dua na gauna eda vakabauta ni dau drodro kina na ilumu ena noda vanua e vuravura taucoko ni dau cabo na masu. E dau yavalata sara ga na liga ni Kalou me na veivakabulai. Au sa veikidavaki tiko yani ena vatavata duidui eda dui mata mai kina mataka nikua. Au sa nuitaka tiko ni na yaco yani na veivakalougatataki na Kalou ena veiqaqa ni masu e cabo yani, ka na yaco sara na veivakabulai, na veisereki, na veivakalougatataki ena mataka nikua. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu, sureta tiko na bula i talatala qase Joe me dua tale ga na nona vakabula ena mataka ni siga nikua. Vinaka, ni bula vinaka na wekaqu ni vakarorogo tiko mai ena mataka talei edaidai mai na veiyasa ni koro, na veiyasa i Viti eda sema tiko mai kina ena biau livaliva oqo. Sa ka levu na vakavinavinaka. Sa salavata tiko na vakanuinui vinaka ni na dua na gauna vinaka eda na veimasulaki tiko kina, eda na veiwasei tiko kina ena mataka vinaka edai. Sa tiko vata na vakanuinui ni na vakayaco ka tiko na Turaga na Kalou ena noda masu ena mataka edai. Sa dau wasei vakawasoma na masu, o koya e yavalata tiko na yaloda, ya na masu ena yavalata tale ga na Yalo ni Kalou, ka na yavalata tale ga na liga ni Turaga. Da sa vakabauta kina na aua e koto e matada oqo, e aua vinaka ka e aua ni nona vakayaco ka na Turaga me vakalougatataki keda vata na Turaga. Emeni. Sa na sureta sara na bula i talatala qase Joe, sa na tekivu tiko vei keda na imatai ni ulutaga, na kena masulaki tiko na noda vanua ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara. Kerea meda cuva sobu na masu, da masu mada. Haleluya. Ki lomalagi kei na itikotiko tabu vakaturaga, vei kemuni na Tui ni tui, na Turaga ni turaga, Laione ni yavusa o Juta, na nodra vakavinavinaka na Isireli, na Tama ni gauna tawamudu. Keimami rai vei kemuni Turaga na mataka talei edaidai, ka ta cake ki na itikotiko tabu na neimami Kalou, na vanua sa vu mai kina na neimami bula, na vanua tale ga Turaga sa drodro mai kina na neimami veika vinaka kece ga. Keimami sa vakavinavinakataka na aua vinaka oqo, ni rawa ni keimami ta cake yani ki na itikotiko tabu vakaturaga na neimami Kalou. Turaga, ka kauta mai na veigagadre eso sa koto e matai keimami, ni keimami sa vakabauti kemuni na neimami Kalou. Keimami sa vakabauta ni yacamuni duadua sa na rawa kina na Kalou na veivakabulai kei na veisereki kei na cakacaka mana ena mataka edai. Keimami sa vakabauta na neimami Kalou, sa i koya e Turaga ni yacamuni kei na nomuni dra sa na yaco kina Turaga na cakacaka mana ni veivakabulai levu na neimami vanua na Tamai keimami. Keimami sa kauta mai kina vei kemuni na neimami matanitu, na neimami vanua oqo o Viti. Turaga, na 300 vakacaca na yanuyanu e Viti na neimami Kalou. Dau ni sa me kainaka na Kalou, kevaka keimami kerea vei kemuni na veiyanuyanu, o ni na solia ki na qeteqete ni ligai keimami. Keimami sa vakavinavinaka ena dela ni vakabauta keimami sa kerei Viti tiko kina vei kemuni. Ka cabora tale ga vei kemuni na neimami Kalou na veiyatu yanuyanu na neimami vanua. Ni keimami kila na Kalou na yanuyanu kece ga oqo sa buli ena qeteqete ni ligamuni. Ni keimami kila na neimami Kalou sa nomuni o Viti na Tamai keimami. Keimami sa vakavinavinaka kina ena mataka ni siga vinaka edaidai, ni rawa ni keimami kauta mai na neimami vanua vei kemuni na neimami Kalou. Io, kemuni o ni na rogo masu mai lomalagi. Keimami sa vakavinavinakataka na neimami Turaga na 14 na yasana e Viti. Ena mataka vinaka edaidai na neimami Kalou, keimami vakavinavinakataka na yanuyanu vakaturaga tale ga o Rotuma na neimami Kalou, ka sema mai ki na yasana e 14. Ka keimami cabora tiko vei kemuni ena mataka vinaka edaidai, ni keimami sa vakabauta na ligamuni na Kalou ena dodo ka sikova yani, taleva yani, sa i koya na yasana e 14 ni neimami vanua. Turaga, me tekivu Turaga mai na Vualiku, keimami sa cabora Turaga na vanua vakaturaga o Cakaudrove, Bua kei Macuata na neimami Kalou. Keimami vakavinavinakataka Turaga na yasana e tolu oqo na neimami Kalou, kei na itikotiko vakaturaga na neimami Turaga, vua na Gone Turaga na Tui Cakau, ka vakatale kina Turaga na Gone Turaga na Tui Macuata, ka vakatale kina Turaga na Gone Turaga na Tui Bua. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu o ira Turaga na tiko ena ruku ni nodratou veiliutaki na neimami Kalou, na masi ni vanua, turaga ni yavusa, turaga qali, turaga iTaukei, o ira na turaga ni mataqali na neimami Turaga, na turaga ni tokatoka. Keimami sa cabora vei kemuni na neimami Kalou kei na nodra dui mataqali na neimami Turaga, ni na yavala na ligamuni sa dau dina na Kalou. Turaga, me yaco kina na neimami vanua me vakaturagataki kemuni, ka qaravi kemuni, ka vakalou vei kemuni na neimami Kalou. Keimami sa vosataka kina na vosa ni vakabauta, Turaga, ni na vakatawayagataki, sai koya na veika kece ga ka na rawa ni vesuka, vauca, vakabobulataka tu na loma ni vanua na neimami Kalou, ka sega kina ni rawa me keimami sarava, sai koya na cakacaka mana ni ligamuni, Turaga, ena loma ni neimami vanua oqo o Viti na Tamai keimami. Keimami sa vakavinavinaka kina ni na yavala na Yalo ni Kalou, Turaga, me tekivu, Turaga, me tara na mata ni yalo vakayadua, ka yaco na yalo ni vakasaqarai kemuni kei na yalo ni gadrevi kemuni, Turaga, ena matanitu e tolu oqo na neimami Kalou, me yaco kina o kemuni, Turaga, mo ni vakaturagataki ena yasana vakaturaga o Cakaudrove, ena yasana vakaturaga o Macuata, ena yasana vakaturaga o Bua na neimami Kalou. Vinaka vakalevu, Turaga, ni na sega ni vo e dua na vanua, na nomuni na taleva yani, Turaga, na veiulunivanua, Tokaitua, na kena veibuca, Turaga, na kena veiuciwai, me yacova sara, Turaga, na kena iqoliqoli. Keimami sa vakavinavinakataka na neimami Kalou, ni sa sikova na Tamai keimami ena mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami nanumi Ra tale ga vei kemuni. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na nodra bula, Turaga, na veiliutaki vakavanua ena loma ni vanua vakaturaga o Ra na Tamai keimami. Turaga, e matata vei kemuni, e vuqa na gauna e vakatokai na vanua oqo, Turaga, ni o uluda na Tamai keimami. Ia na mataka edai keimami veivakatusa ni o kemuni duadua na ulu i keimami. Ni o kemuni na ulu i Viti na neimami Kalou. Ni o kemuni, Turaga, sa vu mai kina na neimami veika vinaka kece ga, na tiko vinaka nei Viti, na kune kalougata nei Viti. Sa vu mai na Kalou ni keimami na vakaturagataki kemuni. Keimami sa masu kina ka cavuta na vosa ni vakabauta me luvaraki na veika e dodonu me luvaraki, vakatawayagataki na veika e dodonu me vakatawayagataki, vakuwai na veika e dodonu me vakuwai, ka yaco na rarama ni nomuni vosa, na rarama ni Gone Turaga o Jisu Karisito, kei na nomuni dra savasava ka tawa cala na Kalou, me drodrova yani ka curuma yani, Turaga, na veikorokoro, vakatale ga kina, Turaga, na veitikina, ka vakatale ga kina, Turaga, na yasana taucoko i Viti, Turaga, na siga edaidai na neimami Kalou. Keimami nanumi Ba vei kemuni na Tamai keimami. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na itikotiko vakaveiliutaki ena yasana vakaturaga o Ba, ka vakatale ga kina o Nadroga kei Navosa, o Serua, o Namosi kei Tailevu na neimami Kalou. Keimami sega ni guilecavi Rewa, keimami sega ni guilecavi Naitasiri, Lomaiviti, o Kadavu kei Rotuma na neimami Kalou. Keimami sa kaciva na dra talai ni Gone Turaga o Jisu Karisito me sa ubiraka mai na Kalou na neimami vanua, na yasana e 14 oqo ena yaca mana i Jisu Karisito. Me sa yaco na dra oqo me vosa tiko mai na neimami Kalou. Ni nomuni vosa sa tukuna ni dra, Turaga, ni Gone Turaga o Jisu Karisito sa vinaka cake na itukutuku e dau tukuna mai mai na dra i Epeli. Baleta o koya oqo e tukuna mai na neimami vakabulai. Koya oqo e tukuna mai, Turaga, na neimami vakacegu. Koya oqo e tukuna mai, Turaga, na neimami kalougata. O koya oqo e tukuna mai na itukutuku e vinaka cake mai na, Turaga, mai na dra i Epeli. Keimami sa masu kina ena mataka vinaka edaidai na nomuni na vakayaco ka ena neimami vanua, vakauasivi, Turaga, ena 14 na yasana ena vanua vakaturaga oqo e Viti na neimami Kalou, ena 195 na tikina. Keimami masu na Kalou ka kaciva kina na nomuni dra vei ira taucoko na kena iliuliu, Turaga, na bose ni tikina, ka vakatale ga kina, Turaga, na turaga qali, turaga itaukei, na turaga ni vanua era ologi, Turaga, na 195 na tikina. Keimami sa masu na neimami Kalou, Turaga, ni na yaco, Turaga, vakatawayagataki na tamata qaqa, vakatawayagataki, Turaga, na kaukauwa ni butobuto, vakatawayagataki na yalo ni veivakabobulataki, ka sereki, Turaga, na nomuni rarama, na kaukauwa ni kosipeli ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Me sa yaco na Kalou me cavuivuvutaka na veika kece ga sa sega ni vaka na lomamuni, ka yaco o Viti na Turaga me vakaturaga vei kemuni na neimami Kalou. Ena 1193, Turaga, na veikorokoro e Viti na neimami Kalou, me tekivu mai Udu ka kauta sobu sara ki na sauca, ena loma, Turaga, ni yasana vakaturaga o Lau. Keimami sa cabora taucoko vei kemuni na itutu vakaveiliutaki ena veikorokoro, turaga ni koro, era matabose vakoro. Keimami sa masu na neimami Kalou, na nomuni na vakayaco ka, na nomuni veisiko, Turaga, ena mataka ni siga edai. Ni solia na yalo e gadrevi kemuni. Ni solia na yalo e vakasaqarai kemuni. Ni solia na yalo e mateca na nomuni serau. Ni solia na yalo, Turaga, ni veilomani, na yalo ni veimositi me baleta na veika e dina, na veika e savasava, na veika tale ga e vakalou na Tamai keimami. Vinaka vakalevu na nomuni na yavala tiko na neimami vanua. O ni na tara yani na yavusa, na mataqali. O ni na tara yani na Kalou na tokatoka, era na ubiraki taucoko na nomuni dra, ka ra na vakila na kaukauwa ni nomuni veisereki. Ni vunautaki yani, Turaga, na nomuni kosipeli, ka kau yani na itukutuku e dina ka savasava, ena yaco me vakayaco ka na neimami vanua na Tamai keimami. Vinaka saka vakalevu na Kalou na yavala ni Yalo ni Kalou. Sa na dina vei keimami na veika e tukuna na nomuni vosa, me vaka sa ubia na wasawasa na waitui, sa vaka kina na kosipeli ni Gone Turaga o Jisu. Jisu Karisito. E sega walega ni na ubi vuravura, ubi Viti taucoko na Tamai keimami. Ena tara na tokatua, ena tara na baravi, ena tara na veidelana, ena tara na veiulunivanua, ena tara na veicakau, na uciwai, na buca, na qoliqoli, na neimami Kalou. Sa sega walega ni ra na ubiraki na nomudri dra. Turaga, era sa na vakagalala ka sereki tale ga mai na veika eso e tarova tu me lutuka mai na neimami vanua, sa i koya na nomuni veivakalougatataki. Keimami vakavinavinaka Turaga ni keimami lako curuma tiko qo e dua na gauna e yavala tiko kina na Yalomuni na Yalo Tabu na neimami vanua e Viti. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na Kalou ni keimami na sega ni kinoca rawa na dina kei na rarama ni nomuni vosa. Ni na cila cake na Kalou me na yaco kina Turaga, me vakayaco ka na neimami vanua. Keimami gadreva na Kalou, sa i koya na Turaga me keimami sarava na nomuni cakacaka mana, me keimami sarava na nomuni kaukauwa, na nomuni veivakabulai na neimami Turaga. Keimami vakavinavinaka ni kaukauwa ni kosipeli kei na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena vakatawayagataki kina, sa i koya na veivakavuvuli cala kece ga, vakabauta cala kece ga, na vakatutusa cala kece ga, na vosa muri, na kaukauwa, Turaga, ni butobuto, era na vakatawayagataki kece ga ena yaca mana i Jisu Karisito. Ka keimami sa ciqoma na vakavinavinaka ni na kune kalougata kina na neimami vanua, ni o Viti na Kalou e gadrevi kemuni ena mataka vinaka edaidai. Keimami sa ciqoma tiko na vakavinavinaka ena sau ni masu oqo ena yacamuni talei, Turaga Jisu, na neimami Turaga vinaka, sa mai yaco me na iVakabula dina talei, uasivi vinaka e duadua ga. Emeni. Aleluya. Ni sa neimami Kalou, sa sema masu tiko ena sigalevu nikua. Meu masulaka vei kemuni na matanitu lomani qo. Keimami sa matalau ni keimami bula ena dua na ruku ni vakatulewa ni matanitu. Keimami sa maroroi mai kina na veiyabaki sa oti me yacova nikua. Au sa masulaka me vaka e tu nomuni vosa, dou dau nanumi ira era veiliutaki ena matanitu. Ni sa vinaka na matanitu, dou na tiko sautu kina. Kemuni sa na neimami Kalou, sa mai vakacabora nikua nona bula na peresitedi, nona bula Prime Minister, o ratou na minister e 12, kei ira kece na assistant ministers, o ira na yasana ni to ni veisaqa, ka vaka tale ga kina vei ira na permanent secretaries, vaka kina vei ira na veiqaravi ena bula raraba, na tabana ni bula, na ovisa, na mataivalu, o ira na mataivalu e wai, na tabana ni bokobuka. Au sa masulaka na matanitu o Viti vei kemuni. Neimami Kalou, keimami donumaka e dua na gauna bolebole e vuravura. Keimami vakila tiko kina na veidredre eso ni bula vakaiyau, dredre ni veitosoyaki, na veika e vuqa e tara mai neimami vanua. Keimami sega ni galala ena veika e tarai vuravura. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni tu vei kemuni na vakatulewa matau. Au sa masuta, au duguca, au kerea ena sigalevu nikua, ni yalovinaka me qai dave mai na lewa dodonu, na vakatulewa vinaka mai lomalagi me nodra ivotavota na veiliutaki, me vakatulewataki kina vakavinaka na matanitu o Viti. Na neimami vanua, na ka vakailavo keimami rogoca, na draki ni bula vakailavo ena gauna oqo e vuravura. Keimami sa nuitaka na Kalou, e sega ni dua na ka e sega vei kemuni. Tu vei kemuni na ka kece ga. E nei Jiova o vuravura na ka kece ga e sinai kina. Nomuni na ilavo na Kalou. Keimami sa nuitaka ni na vakadeitaki na nodra bula na veiliutaki. Ni sega ni neimami leqa na ilavo, e neimami leqa ga ni keimami sa sega ga ni qaravi kemuni. Kemuni sa na Kalou, sa masu ni na vakasaututaki tiko ga na matanitu o Viti. O ni na vakauta mai na kena ivurevure me rawa ni keimami na bula kina. Ni gauna ena vinaka kina na matanitu, keimami na kalougata, keimami na tiko vinaka kina e Viti ena veisiga ni mataka. Sa masulaki ira na dauveiqaravi, tabana ni liga ni lawa. Era maroroya tu na kena maroroi na itovo ni tamata e Viti. Ka vaka kina o ira na liga ni dauveiqaravi, na liga ni wau ni vanua oqo. Turaga, na itavi levu era qarava tu me yadravi ka vakatawai tiko kina na matanitu. Isa Turaga, ni qai totaki ira. Levu era biu vanua tu, levu era biu tu nodra vuvale. Sa masu vei kemuni ni na totaki o ira na veiliutaki, o ira kece na liga ni veiqaravi. Era na vakalougatataki mai vei kemuni, soli na kaukauwa me qaravi tiko kina vakavinaka na itavi e levu era yadra tu ena bogi taucoko na Kalou, me maroroi tu kina o Viti. Sa masu ni na qai vakalougatataki o ira kece era veiqaravi na veivale ni volavola, me tarai cake kina na neimami matanitu, na tabana ni qoliqoli, tabana ni teitei, na tabana ni bula. Sa masu Turaga ni na veivakalougatataki, ena sobu tu na mana, na saulagilagi vakalou ena liga ni veiqaravi, ena basika kina na veika vinaka ni neimami vanua. Au masu kau kerea na dra i Jisu, na dra ni Lami tawa cala, na dra ka liviraki mai Kalivari, me drodrova, vakasavasavataka, ubia na matanitu o Viti. O Viti kei Rotuma, me nanumi vei kemuni neimami Kalou. Ni dau yadrava, ni dau vakatawa. ena veigauna kece ga, me viribaiti tu ena nomuni dra talei, ni duru bukawaqataka na tutu vava ni vanua oqo. Sa maroroi tu kina na matanitu lomani, na ka kece e tuvalaki, na budget, na veika kece ni qai veiliutaki, ni vakatulewa kina na Kalou. Sa laiva vei kemuni na matanitu o Viti, neimami Kalou, nomuni, neimami vinaka sa tu ga vei kemuni. Sa mai vakacabora na masu oqo ena vakanuinui, na vakabauta ni sa na vakalougatataki na matanitu o Viti kei na kena veiqaravi taucoko sara. Keimami na tiko sautu kina ena veisiga ni mataka. Ni rokovi, ni dokai kina na Kalou. Aleluya. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Sa cabori vei kemuni na nomuni lotu, na lotu vaKarisito sa bula tiko i Viti edaidai. Tamaqu, sa cabora vei kemuni na noqu Kalou, nodra bula kece sara o ira na nomuni tamata, o ira na qase levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma na siga vinaka nikua. Turaga na vunivona levu, nodra matavuvale ena siga edaidai, o ira italatala qase kece ni veiwasewase, o ira italatala ni veitabacakacaka, o ira na ivakatawa, o ira na tuirara levu, o ira na qase ni lotu na noqu Kalou, na ivavakoso lotu Wesele e Viti kei Rotuma na mataka ni siga vinaka nikua. Au sa cabora vei kemuni na nodra bula ena siga vinaka edaidai. Vakatalega kina na qase levu ni lotu i Kavitu na siga vinaka nikua, na radini vale, o ira kece na ivavakoso lotu i Kavitu, na kena italatala, o ira na liga ni veiqaravi na noqu Kalou, na ivavakoso lotu raraba ena siga vinaka nikua. Vaka kina lotu Katolika na siga vinaka edaidai, Archbishop, vaka kina o ira na veiqaravi ena veiwasewase. Sa cabori tale ga ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua na nodra bula. Au masulaka tale ga vei kemuni Tamaqu na mataka ni siga nikua, nodra bula kece sara na qase levu ni vei Pentecostal churches taucoko na neimami vanua. Au sega beka ni cavuta na yacana, ia kemuni na Kalou ko ni kila vakamatata ena siga vinaka nikua. Nodra bula kece na qase levu, nodra bula na radini qase levu, nodra bula na italatala qase, nodra bula na italatala, nodra bula ni veiliutaki, na ivavakoso lotu raraba, veitiki ni yago Karisito sa bula e Viti edaidai. Au sa masulaka na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu, ni na toso ena veisebayaki me vaka na yameyame ni bukawaqa ena siga vinaka edaidai. Ni na vakauqeti keimami na veitiki ni yago i Karisito. Turaga, vinaka vakalevu sara me keimami qaravi kemuni vakayalo, me keimami qaravi kemuni vakaidina. Au masulaka vei kemuni o ira veiliutaki na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Vinaka vakalevu Tamaqu ni na soli vei ira na vuku, ni na soli vei ira na kila ka, ni na soli vei ira na yalomatua, soli vei ira na vakatulewa maqosa, na vakatulewa matau, na vakatulewa dodonu, na vakatulewa savasava, me ra dau veiliutaki kina vakavinaka ena veitaba ni were duidui era veiqaravi kina, kei na vunilagi ko ni biuta na Kalou vei ira me ra veiqaravi kina na mataka ni siga nikua. Turaga, keimami sa rai yani ki vei kemuni, keimami sa kerea na nomuni veilumuti, keimami sa kerea na nomuni kaukauwa, bukawaqa ni Yalomuni Yalo Tabu me vakasinaita na nodra bula. Sega wale ga vei ira veiliutaki, vei keimami tale ga na ivavakoso lotu raraba i Jisu Karisito ena siga edaidai. Ni solia vei ira na doudou, ni solia vei ira na qaqa, me ra duri vakaukauwa i Viti edaidai, me ra kacivaka tiko na nomuni vosa, me ra vunautaka vakadodonu na nomuni vosa. Baleta na cava? Ko Viti ena sereki ga ena nomuni vosa, ko Viti ena bula ga ena nomuni vosa ena siga vinaka edaidai. Turaga, au sa masulaka na nodra bula ni veiliutaki. Levu na gauna era vosataki, levu na gauna era dusi, levu na gauna era vakalewai, levu na gauna era vakacacani. Turaga, au sa masu na noqu Kalou, ni ko ni na solia vei ira na kaukauwa, kakua ni ra kauwaitaka na vosa, kakua ni ra kauwaitaka na vakalelewa, na dusi. Turaga, me ra kauwaitaka ga na nomuni veikacivi na Kalou ki na nodra bula ena mataka ni siga nikua, me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Tamaqu, sa vakavinavinaka na mataka ni siga nikua ni qai uqeti keimami. Aleluya, na Luve ni Kalou na siga edaidai, veitiki ni yago i Karisito na siga nikua. Solia vei keimami na yalo ni veivutuni dina ena siga edaidai, me keimami cata na ivalavala ca, me keimami lako tani mai na ivalavala ca ena siga edaidai. Me keimami sa cavuta tiko na yaca i Jisu, me keimami gadreva, me keimami segata, me keimami lako tani mai na ivalavala ca. Baleta ni keimami qarava tiko na Kalou dina, keimami qarava tiko na Kalou dodonu, na Kalou savasava. Aleluya, dodonu me keimami bulataka na nomuni savasava na Kalou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga, aleluya. Ni ko ni na cavuraka na veika e sega ni vaka na lomamuni, ko ni na qai tara ka tea na veika e vaka na lomamuni ena loma ni soqosoqo lotu i Jisu, me cecebuya ga kina na nomuni drotini ena vanua lomani o Viti ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, levu na ka ra tagica, levu na ka ra tuvalaka, levu na ka ra gadreva o ira na nomuni tamata ena veiliutaki ena veisoqosoqo lotu vaKarisito. Sa vakavinavinaka ni ko ni na dolava na katuba, sa vakavinavinaka ni ko ni na vakarautaka na sala, sa vakavinavinaka ni ko ni na vakarautaka na veika dredre ena siga vinaka nikua. Baleta na cava? E nomuni tiko na lewa ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu, sa vakavinavinaka, nanuma na nodra bula. bula na luvei keimami, o ira e sausau ni vanua oqo. Sa levu na ka, yalo ni veivesuki, yalo ni daumateni, yalo ni vakaveitalia. O, na veiyalo e sini vakalomamuni, na yalo mai vua na tevoro e vesuka tu na nodra bula. Na itabagone, vakalesui na itabagone. Haleluya, na kana drugs, na basulawa, na siga nikua au sa masu na noqu Kalou, me keimami sereki, me keimami galala, me keimami lako tani mai na veivesuki ni butobuto ni meca ni siga vinaka nikua. Ni solia vei keimami na yalo ni vakasaqarai kemuni, me keimami ciciva na vanua ni soqoni, na vanua e rogo kina nomuni vosa. Baleta na cava? Nomuni vosa na samaka na neimami bula ena mataka ni siga nikua. Tamaqu, sa tu saqata tale ga na veiyalo ca, na veiyalo ca, na yalo ni meca i Karisito e vinakata me basika mai Viti edaidai. Father, we come against it in the name of Jesus this morning. Keimami vesuka, keimami vauca, keimami tagutuva vakarusai laivi. O, na yalo ni veivakacalai mana sa yaco tiko e Viti edaidai. Me kila ko Viti, haleluya, na lewe i Viti era dabe tiko nikua, ni dua ga na Kalou, haleluya, sa i Jisu Karisito na Kalou dina duadua ga. Qo ga na Kalou me vakalou kina ko Viti, me rawa ni bula kina ko Viti ena kena kawatamata. Ena mataka ni siga nikua, ni vukei keimami me keimami kakua ni rawai vakarawarawa ena levu na veivakacalai eso na basika mai ena siga nikua. Keimami dabe dei na nomuni vosa. Baleta na cava? Na nomuni vosa na sini rawa vakadua ni lasu ena mataka ni siga nikua. Oqo na neimami masu. Keimami masu, sega tale ni dua na yaca keimami masuta, na yaca qaqa, na yaca ni bula, na yacamuni ga Jisu na neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula talei dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Vei keda ga na sema tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua, haleluya. Ni bera tiko ni na qai qaravi tiko vei keda na veimasulaki. Vei keda ga na sema tiko mai, keda na rawa ni qai qiriqiri mai ena naba ni talevoni na landline, 3317199. Au na tokaruataka tale, 3317199. Se da na text tiko mai ena naba ni talevoni veikauyaki se na mobile, na 9274877, ya na Vodafone, se na Digicel, 7243990. Ia na gauna oqo, ni bera ni na tauri tiko na qiri, au na sureta na nodrau bula na tamata ni Kalou, da vakavinavinaka. We are so blessed this morning ni ra tiko na tamata ni Kalou era gole mai ena veitaba ni were tale eso. Au sa na sureta tiko na taumada na mataka ni siga vinaka nikua, na bula ni talatala qase Joe Lawyer Lauvanua. Ke rawa ni wasea mada ga vakalekaleka na cava na ka e biuta vua na Yalo Tabu, veivakayaloqaqataki, ni bera ni na qai solia tiko vei talatala qase Ilias Koroi ena mataka nikua. Sa na qai qaravi tiko yani vei keda na veimasulaki ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka na wekaqu ko ni sema tiko mai ena mataka talei edaidai. Sa ka levu tiko na vakavinavinaka ni rawa ni da sema tiko ka da duavata tiko ena veimasulaki ena mataka vinaka edaidai. Ena porokaramu talei oqo, Miracles Do Happen. Au via wasea ga vakalekaleka vei keda na Efeso na kena wase 6, ena tikina e 11. Na italanoa ka vosa tiko kina o Paula vei ira mai Efeso, na bibi ni noda vakaiyaragitaki keda. Ena da bula tiko ena iotioti ni gauna, na gauna sa dredre mai kina na bula, na gauna sa vakaraitaki koya mai kina o vuravura, na gauna sa ra kainaka na dauvuli Vola Tabu, na gauna e vavaku mai kina na ivalavala ca. Sa sega ni vavaku wale ga na ivalavala ca, gauna ni veivakalotutaki levu duadua, e gauna tale ga ni suka i muri levu duadua tale ga. Na mataka talei edaidai, e kaya tiko o Paula vei ira mai Efeso, na bibi sega wale ga ni nodra vakaiyaragitaki ira me rawa kina ni ra kua ni lecava, sa i koya ni tevoro o koya ena saga na veigauna kece ga me na vakadrukai keda. Ni raica na iyaragi, e rua na mataqali iyaragi, e dua na iyaragi e offensive weapon, kena ikarua e defensive weapon. Defensive sa i koya na iyaragi eda vakayagataka me da taqomaki keda kina. Na vosa ni Kalou sa matata tu, ni vosa ga ni Kalou sa i koya na ka eda na maroroi keda kina. Na Yalo Tabu ni Kalou, na dra ni Gone Turaga o Jisu Karisito, koya oqo na ka ena maroroya na noda bula. Ena maroroi keda me da kakua ni vakacalakataka na noda bula, me rawa kina ni da valuta na veile, na veitemaki eso e yaco mai na noda bula, na veidredre eso eda lako curuma ena veigauna kece ga. Na kena ikarua, na offensive weapon, sa i koya na iyaragi eda vakayagataka me da valuta kina na keda meca. Sa tiko o koya na seleiwau, na vosa ni Kalou, koya o vakayagataka yani vua na kemu meca. Sa qai tiko o koya na isasabai, na ka mo maroroi kina, defensive, ko na ka mo maroroi iko kina. Vei keda ena mataka edai, e bibi me da kila ni da curuma yani na bula ni masu kei na bula vakayalo, na tevoro e cata ya. Ka na saga o koya na veigauna kece ga me na vakadrukai keda, ka luvaraki tani vei keda na veika e dau yau talei tu ni noda bula ka da dau rawa ni maroroi keda kina. Kena ibalebale na saga o koya na veigauna kece ga me na rawa ni vakamalumalumutaka na noda bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Na Efeso na kena wase 6, ni sa lai vakamacala tiko o Paula, qai lai vakamacalataka tiko o koya na va na iwasewase ni vanua e dau sagata yani na tevoro, vakabibi ena buturara ni veiqaravi. Ka vaqo o koya, o koya e liu vei keda qo o koya, ni da veivala tiko, da sega ni veivala tiko ga vata kei na ka ga e vakayago. Ka koya o ira sa liu, o ira sa kaukauwa, o ira sa veitaliataka na butobuto kei vuravura, o ira na ivavakoso yalo ca. Qo e va na mataqali kalasi, se na mataqali department beka, meu cavuta na vosa oya, ni veiqaravi ena saga tiko na tevoro me na lakova, me na curuma mai kina na noda bula. O ira sa liu, o ira qo au dau kaya tiko vakawasoma, o ira qo e 24/7, 24/7. O ira era concentrate ga, se ra vakatabakidua ga na nodra na, meu cavuta na vosa oqo na attack, na nodra na saga me ra valuta na veiliutaki. O ira oqo ena veigauna kece ga era na kauta mai na veimataqali draki eso, na vakanananu eso, na vakatulewa eso, me rawa kina ni laluvaraka tani mai na veiliutaki sa i koya na bibi ni nodra raica na Kalou. Kena ikarua, o ira sa kaukauwa, o ira oqo 24/7 era concentrate, era vakatabakidua ga me baleta na tamata. Na nodra saga na veigauna kece ga me ra vakamalumalumutaka na tamata. Ni raica sa na gauna oqo sa e rua na mataqali, e dua na oppression kei na dua na possession. Na possession o ira ra curumi tevoro. Oppression o ira e vakataratarai ira mai na tevoro. So vei keda sa sega ni curumi tevoro, ia na ivakarau ni yalona se vakatevoro tiko ga. So vei keda sa sega ni curumi tevoro, ia na nona ivosavosa se vakatevoro tiko ga. Sa bibi meda kila oqo na sa vanua ena saga na tevoro me na tarai keda mai kina, ka luvaraka vei keda na veika e talei na noda bula, ka mai vakasulumi keda kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, meda bula gogo ka da calata kina na veivakarautaki ni Kalou ena noda bula. Kena ikatolu, o ira na, ka vaka o koya na, o ira na vavakoso, o ira veitaliataka na butobuto kei vuravura. Au dau kaya vakawasoma, tiko dua na department ni Setani. O ira oqo era vakatabakidua ga me baleta na worldly business. Ena gauna au tubu cake mai kina, au vakasamataka, e vica wale ga na mataqali qito se kilai. Me yacova mai nikua sa levu na mataqali qito. Na raka ga na 15-a-side, na basketball beka ga se netball. Nikua sa kena veimataqali taucoko. Sa bau yaco na qito ko ra lewena ruarua na tagane kei na yalewa. Sa qai lako vata mai na kena isulusulu. I liu na isulusulu se da ubi keda. Qo sa veisau mai. Sa da tekivu meda sa cereki keda, ka da sa vakaraitaka na veitiki ni yagoda. Sa veiveisau mai na gauna. Sega ni o koya wale ga ya, sa yaco tale ga mai na kena veimataqali meke se veimataqali danisi. I liu se da kila ga, au se tubu cake mai, au dau raici noqu nalevu vata kei na noqu talevu ni rau dau waltz. Se koya ga ya. So na danisi malumu tu ga. Rairai vinaka. Io nikua, koya sa meke mai, sa vaka mai sega nona sui. Koya sa meke mai, sa kena veimataqali taucoko. Na ka au via tukuna tiko qo, nodra itavi o ira qo me ra introduce taka mai ena loma ni vuravura qo na kena veimataqali kece ga me rawa ni yaco kina vua na tamata me calata na Kalou ena nodra vesuka tiko na nodra bula. Kena ibalebale ena loma ni gauna qo, between now and rapture, ena levu tale na mataqali qito ena basika. Ena levu tale na mataqali danisi ena yaco, kei na kena ivukivuki kece ga. Ena levu tale na mataqali qito eso ena basika mai me rawa kina vua na tamata me rawai ka calata na Kalou. Kena iotioti ga, vavakoso yalo ca. Era qo 24/7. Era vakatabakidua, concentrate ena loma ni lotu. Era tara na italatala, era tara na veiliutaki ena loma ni lotu, era tara na matabose ni lotu, era tarai keda na lotu. E bibi meda qarauna qo. Baleta o Setani sa tu sara ga na nona inaki, sa tu na nona ituvatuva. Ena nona saga o koya me rawai keda. Kevaka eda na sega ni yadrava, eda sa tu ena loma ni lotu, eda na rawa ni kidacala sa basika na vakacalaka. Sa luvaraki tani vei keda na veika eda dau idivi kina ena loma ni lotu. Au via vakauqeti keda na siga vinaka edaidai. Paula e kaya tiko o koya, koya oqo e rawa ga ni da valuta kevaka da vakaiyaragi tiko ena iyaragi kece ga. Koya sa vakarautaka na Kalou me baleti keda. Au nuitaka ena vica na mala ni tikina se na tiki ni Vola Tabu se na vosa ni Kalou au wasea tiko ena mataka edaidai, ena vukei keda meda na maroroya noda veiwekani vata kei na Turaga, meda na yadrava baleta da sa bula tiko ena kena gauna sa vinakata na tevoro me sa vakaraitaki koya mai, sega ni sulu loaloa, sega ena rairai o koya me vaka tu na drekula. Sa vakaraitaki koya mai me vaka e dua na tamata rairai vinaka, me vaka tale e dua na isulu vinaka, rairai, sulu rairai vinaka tu, me rawa ni rawa keda, o keda eda sa mai veiwekani vata kei na Kalou. Vakalougatataki keda na Turaga. Praise the Lord. Vakavinavinaka vakalevu, Talatala Qase Joe, na mataka nikua. Sa rautaki, kena ibalebale turaga kei na marama, veiwekani da sema tiko mai na mataka nikua. Kaya tiko na Efeso na kena wase 6, dou vakaiyaragi na iyaragi kece ga ni Kalou, mo dou na vorota rawa kina na ilawaki kece ga ni tevoro. E? Joni na kena wase 10, na tikina e 10. Sega ni lako mai na daubutako me butako ga, butako, ravuravu, veivakarusai. Qai tukuna o Jisu, ia au sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Totoka na vakamacala, na veiwasei rogo tiko na mataka ni siga nikua. Suia tale bula italatala qase Koroi, kerea ni dua mada ga na nomuni veiwasei lekaleka ni bera ni tou sa na gole yani ena veimasulaki na mataka nikua. Vinaka, au a nanuma tiko ga na Joni 10:10 meu vakadeitaki keda ga kina. Dua na Viti sa da donumaka qo, sa da raica sara ga kina na nona cakacaka na daubutako. Sa butakoci keda sara ga vakalevu. Noda gauna, noda iyau, noda ka talei, noda vuvale. E butakoca sara ga. O ira na gone vuli, kemuni na gone vuli, sa dua na butako levu ena vakawelewele, ena veimurimuri, na vucesa na vuli, na veika kece ya. Ya na sala e butako tiko kina na tevoro, baleta meda kakua ni yacova na inaki vinaka e tu. O keda e dodonu meda yacova na ka e tukuna o Jisu, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu. Na bula vakaibalebale, na bula vuavuai, na bula e vakainaki, na bula yaga. Ya na bula e dodonu me yacova e dua. Ia, na loma ni gauna ya, qai tiko na daubutako me butakoca. Ena butakoca na sala cava? Na ivalavala ca eda cakava. E tukuni na Jeremaia 55. Na nomudou ivalavala ca ga e tarova na veika vinaka me yaco vei kemudou. Kena ibalebale, na Turaga o Jisu sa lako mai o koya. Kemuni na veiwekani, so beka e kavoro tiko na nona bula, na ka kece e leqa ena noda bula, o Jisu ga o koya meda lako vua. Au via vakaturi Jisu tiko ga e matamuni. De dua beka e dua e tagi toka qo. Kacivi mada ga na yaca i Jisu. Kacivi Jisu mada ga. Kila o koya na yaco dina ga sara mai. Baleta ya na inaki levu e lako mai kina o koya me mai vukei iko sara ga ena nomu leqa toka qori. Leqa beka vakailavo, nomudrau bula vakaveiwatini, nomudou bula vakavuvale, vakaveitamani. E rairai tu kina eso na leqa. Ia sa ganiti Jisu. Sega tale ni ganita e dua i vuravura. Sega ni dua na vuniwai, sega ni dua na vuku, sega ni dua na tamata, sega mada ni dua na italatala. Sega, sega ni dua na iliuliu ni lotu. O Jisu ga, dou toka ga ena nomudou vale, dou tukuna vei Jisu na nomudou leqa. Kila na cava e tukuna tiko o koya? Au lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu. Au sa nuitaka ni na nomudou ivotavota kevaka e yaco tiko na butako. O koya na daubutako, o keda eda rawa ni vesuka na daubutako oqo, meda demand, meda claim mai na ka butakoca oqori, soli lesu tale mai ke. Kila na cava, e rawa ni lako tale yani me restore-taki tale o koya na ka sa butakoci nomudou bula vakavuvale. Ia e rawa, baleta ya na ka e tukuna o Jisu, au sa lako mai me rawa na bula. O koya e rawa ni vakaisosomitaka tale mai na ka e butako. Butakoca o koya na daubutako. Isa, e dua beka na vuvale sa butakoci tiko nikua na nodratou vinaka, nodratou veilomani. Sa mai yali o koya na ka drau a tevu kina vakaveiwatini. Sa mai tubu tiko ga na yavavala na veika kece, a sa curu tiko mai na daubutako. E sega ni butako, e ravuta, vakarusa. Ia au via vakaturi tiko ga, Jisu ga. O dou kaci ga, dou masu ga, dou tagica ga. Jisu ga oqo, kila na cava, ni dou sa kaci ga, tukuna o koya, au na tiko yani keri. Isa, na wekaqu, au kerekere. Yalovinaka sara, kevaka sa dua nomudou leqa oqo, Jisu ga. Praise the Lord. E totoka na ivakamacala, vakamacala tiko kina na iliuliu ni veivakalotutaki ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa rauta me kaya na iVola Tabu na Jeremaia 33:3, dou tagi mai vei au, au na qai rogo yani vei kemudou, vakatakila vei kemudou na veika lelevu dredre me kilai, dou sa sega ni kila. Turaga kei na marama, eda sema tiko mai na mataka nikua, tauvimate, vaqara cakacaka, bikai, yaluma, na leqa cava ga, na mataka ni siga nikua, vakabauta tiko na Kalou, ni Kalou ena veivakarautaki. Tou sa tura mada na matai ni qori qo, ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Ni sa bula vinaka Nau. Io. Mai, ni vosa mai. Qo ga na request na Mai TV, na Miracle Do Happen. Sa donu, ni sa vosa sara tu ga mai qo. Au kerekere ga me masulaki mada mai na noqu matavuvale. Mai. E laurai tiko kina na duidui, na veivakaduiduitaki, dua na dredre levu e lako curumi tiko. Vaka tale ga kina o ratou na gone sa sega ni ra vakarorogo vei ira nodra itubutubu. Kerea me keitou masulaki mada mai na neitou matavuvale. Vinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu, ni vakabauta. Vinaka. Vinaka Nau, sa masu vata. Keitou sa duavata yani kei kemuni. Turaga, keimami vakavinavinakataka o ni rogoca na gagadre ni nomuni, ni Nau oqo ena mataka vinaka edaidai. Sa sega ni dua na ka e vunitaki rawa vei kemuni, o ni sarava na veika e lako curuma tiko na matavuvale. Ni keimami sa vakavinavinaka ni rawa ni keimami kauta mai vei kemuni ena mataka edai na neimami Kalou. Keimami sa masu na yaca mana i Jisu Karisito, ni keimami laveta vei kemuni Turaga na nodra matavuvale. Keimami sa cavuta na vakatutusa vinaka oqo ni nodra matavuvale, matavuvale vinaka. Keimami sa cavuta tale ga na vakatutusa oqo ni nodra matavuvale sa mai vei kemuni. Ia Turaga, na tevoro sa saga me vakarusa, na tevoro sa saga me butakoca, sa i koya na veika Turaga e talei ni sa vakaiukuukutaki kina na matavuvale vinaka oqo. Keimami sa cavuta kina na vosa ni vakabauta oqo na neimami Kalou, me sa vakatawayagataki na veimataqali yalo duidui kece ga ko e saga tiko me vakayaco ka ena loma ni matavuvale oqo. Keimami sa cudruva ka vakatawayagataka na yalo ni duidui, na yalo ni veivakabobulataki, na yalo ni veisere, na veika kece ga e sega ni vaka na lomamuni, na vakarau ni yalo e ca, na vakatutusa cala, na vosa muri kece ga. Keimami vakatawayagataka ena yaca mana i Jisu Karisito, ka vosataka na bula ki na loma ni matavuvale, ki na nodra bula na nomuni vada, na matavuvale na Kalou, nodratou bula na gone, na kubudra na tamai keimami. Keimami sa masu ena mataka edai na Turaga, ka sureti lomalagi na neimami Kalou, ni takosova, ni vakayaco ka, ni vakatawayagataka na veika kece ga e sega ni vaka na lomamuni. Ka keimami sa masu na Turaga, na nomuni veivakalougatataki me sobuta curuma na Kalou na nodratou bula vakamatavuvale, ena yaca mana i Jisu Karisito. Emeni. Emeni. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai Nau. Ia, au Turaga ni masulaki o qasenivuli vakacegu Epi Vosawai Narere. O koya e nona kisi ni veilewai vata kei na sini veilewai, nodratou bose vata kei na Labour vata kei na loya, na macawa mai qo, ratou na qai qiritaka mai vei koya. Au kerea ga me nanumi tiko yani o koya ena vuku ni nona kisi ni compensation claim. Vinaka. Vinaka sara vakalevu. Talatala Qase Iliesa, au kerea me masulaki. Ia. Sa masu. Ni sa neimami Kalou, ni sa rogoca na gagadre oya. Sega ni tukuni vei kemuni, o ni kila vakavinaka. Ni sa neimami itavi ga keimami dulaka tale yani vei kemuni. Turaga, na veilewai ni ka ni compensation, na ka e baleta na nona tauvimate, na veika kece e leqa kina, ka kerei sa oti mai qo, o cei tale e sau ni taro? Kemuni saka ga, o cei wali ni leqa, o cei na veisotavi, o cei lewai ira na dauveilewai, o cei lewai ira tu na vakatulewa, o kemuni saka ga, ni sa nomuni na lewa kei na veika kece ga. Keimami sa duguci kemuni, tagici kemuni, masuti kemuni, ena yaca i Jisu. Sa nuitaka na Kalou ni na sotavi na nomuni tamata sa laveti tiko ga oqo na yacana ki vei kemuni na nona gagadre. Ena sotavi na mataka nikua, na yaca i Jisu. Nomuni veivakabulai e sekodi ga. Nomuni veisereki e sauriva ga ni mata. E rui totolo na Kalou, sa masu ni na qai sotavi na gagadre ena siga levu nikua, ena yaca ga i Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Talatala Qase Joe, dua ga na text tiko qo. Na bula nei Sister Setaita, na neitou gagadre vakaveitacini, neitou sasaga, sa dede na neitou waraka tiko. Kena ikarua ga na noqu vuvale kei na dredre e sotavi tiko kina, nodratou vuli na gone kei na noqu makete me veivuke kina na Kalou. Kerea ni masulaki mada ya vei kemudou. Aleluya. Turaga, keimami vakavinavinakataka ni o kemuni na Kalou dau rogo masu. O ni sega ni dau solia na gata ni kerei na ika. O ni sega tale ni dau solia na vatu ni kerei na madrai. Keimami vakavinavinaka ni o kemuni dau solia ga na Kalou, sa i koya na veika keimami gadreva ka rauta vakavinaka na neimami bula. Keimami lavora vei kemuni na bula Turaga ni Nau Setaita kei na nodratou gagadre ena vuku Turaga ni matavuvale, ena vuku ni nodratou vuli na gone, ka vakatale kina Turaga na nodratou waraka tiko na Kalou na kena sotavi na nodratou sasaga na Tamai keimami. Keitou sa masu ena yaca mana i Jisu Karisito. Vosataki na vosa ni vakabauta ena kena tadolavi na katuba. Na katuba me rawa vakavinaka kina sa i koya na sasaga. Na sasaga koya na vukea na matavuvale, na sasaga koya na rawa vakavinaka kina na veiqaravi. Keimami sa masu na siga levu edaidai na Kalou, ni na vakatawayagataki na kaukauwa kece ga e vakasugusugu tiko. Ni na vakatawayagataki na veika kece ga e vakalatilati tiko. Ia Turaga, na veika e vaka na lomamuni kei na veika ena vinaka kina matavuvale, ena sereki mai ena yaca mana i Jisu Karisito. Keimami sa vakavinavinakataka tale ga na Turaga ena sotavi na nodratou vuli na gone. Ka vakatale kina Turaga na nona bisinisi, na nona makete, na nodra gagadre na Kalou, sa i koya me vakalougatataki me tala na nodra vakavinaka. Keimami sa kaciva tiko na ka e sega ni rairai me rairai. Sa i koya na nomuni veisotavi na neimami Kalou. Na nomuni na veivuke na Turaga. Kei na nomuni na tara tara na Kalou ka vagolea na yalodra na tamata, o ira Turaga me rawa kina ni ra vukea na nona bisinisi ena kena voli Turaga, sa i koya na veika e dau volitaka. Keimami sa vakavinavinaka ni o kemuni Turaga, na masu sa cabo yani vei kemuni, o ni na sega ni weletaka na nona gagadre na nomuni, na luvemuni oqo na neimami Kalou Nausea Taita. Ena vakarokorokotaki duadua ga na yacamuni tabu e savasava, ni na vakatusa tiko o koya na vinaka ni Kalou e qarava. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Text tale tiko vei kedatou, Watisoni, curu tiko i valenibula mai Lautoka. Kena ikarua ga o Luke mai Nadera, gadreva me masulaki na nona vuvale. Au kerei kemuni ga talatala qase Iliasa, kerea ni masulaki mada. Vinaka, sa au cabora na bula nei Watisoni, curu tiko i valenibula i Lautoka. Turaga, na ligamuni e sega ni lekaleka. Sega ni lekaleka. Sega tale ga ni dredre mo ni ia na veivakabulai. Se cava na tauvimate e curu tiko kina o koya. Ni kila vakavinaka, e sega ni vakamacalataki vei kemuni, au masu ga ena yaca i Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Koya na yaca e tukuni ni sega na bula ena vukuna e dua tani. Sega tale ga na yaca e soli tu e lomalagi me bula kina na tamata, na yaca i Jisu ga. Au masuta kau kerea me yaco na bula vei Watisoni ena siga levu edaidai. Vaka kina na bula i Luke, Nadera, gadreva me masulaki nona vuvale, au sa masulaka na vuvale. Se cava na ka e yaco tiko na matavuvale, o ni kila na Kalou, sega tale ni tukuni yani vei kemuni. Au sa masu ga ni sotava na gagadre, ni vukea na leqa, ni walia na veika kece e tu kina, ni tavoya na wainimata kevaka e yaco tiko kina na rarawa kei na tagi, na duidui ni semata vata. Ni kauta mai na vinaka, na gauna vinaka i Jiova me ratou donumaka vakavuvale. Ena siga levu nikua au sa masu ni na qai dau maroroi nodratou vuli na gone, cakacaka, na bula vakaveiwatini, na bula vakavuvale. Ni qai totaka, ni vakalougatataka, vakauasivi nodratou qaravi kemuni, ni vakadeitaka, ni vakataucokotaka. Baleta ni sa na vinaka na qaravi kemuni, sa na sereki na matavuvale taucoko ni na rokovi kina. Au sa masu Turaga, sa na yaco na bula mai Lautoka, sa na yaco na veisereki na matavuvale, ena vakarokorokotaki kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Talatala qase Joe, tou sa na taura tale mada na text qo. Masi, nona vuvale kei na bula ni vuli, vuli ka vei iratou na gone. Kena imatai ya, kena ikarua ga, matavuvale nei Sekove ena vuku ni dredre ni bula ena veisiga kei na bula vakayalo. Kerea ni masulaki mada. Aleluya. Turaga, keimami vakavinavinakataka na nodrau bula na matavuvale oqo, na matavuvale nei Masi kei na matavuvale nei Sekove. O ni kila na Kalou na veika eratou lako curuma tiko vakamatavuvale na veisiga. O ni kila tale ga na dredre, o ni kila na gagadre kei na kauwai na Kalou. Ia keitou turaviti iratou Turaga na siga levu edaidai. Ka kaciva na yacamuni tu na Kalou, na yaca ni bula, na yaca ni veivinakati, na yaca e dua bau ga, na yaca ni qaqa, na yaca ni veisereki na neimami Kalou. Turaga, ki na loma ni matavuvale ena siga levu vinaka edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka na gagadre oqo na Kalou, na sega ni vakaweleweletaka, se mo ni na raikivita na Kalou, ni na vakayaco ka ga kina. Keimami sa vakavinavinakataka kina vakalevu na Kalou na matavuvale oqo ena dodo kina na ligamuni. Ni ia na Kalou na veisereki, ni ia na veivakabulai. Turaga, ni ia Turaga na nomuni vakayaco ka ki na nodratou bula na tamai keimami, nodratou bula na gone, na bula vakayalo tale ga ni matavuvale, na bula ni sasaga, na bula Turaga ni qaravi kemuni. Keitou sa masu Turaga na siga levu edaidai, ni oni na takosova na matavuvale, vakatawayagataka na veika e dodonu me vakatawayagataki, luvaraka na veika e dodonu me luvaraki, vakuwai Turaga na veika e dodonu me vakuwai na Kalou, dolava na katuba me rawa kina na qaravi Kalou vinaka, ka rawa tale ga kina Turaga ni ratou sarava, sa i koya na ligamuni sa dau dina, ni oni na tekivu mani vakayaco ka ena nodratou bula vakamatavuvale, na matavuvale e rua oqo na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki. Ubi tiko na nodratou bula ena nomuni dra talai e savasava, ena yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka ratou na sarava na dina Turaga ni nomuni vakayaco ka ena siga levu vinaka edaidai. Sa ciqomi na vakavinavinaka na sau ni masu oqo ena vukumuni Jisu, na neitou Turaga vinaka kei vakabula dina e duadua ga. Emeni. Emeni. Sa na taura mada na qiri oqo. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai Lau. Au, ni bula vinaka talatala qase, au kerekere ni veimasulaki. Mai, ni kerekere mai. E dua na turaga mai Laqere, o Tevita na yacana. Io, mai. E sa rau veibiu tu vata kei na watina, tou veikau ga ena macawa sa oti, e. Io. Na veitinani me ratou sa toki, sa wasei iratou na luvedrau, e sa sini vinakata me tiko vata kina watina o Tevita, e? Na watina na yacana o, tina marama o yacana o Peti, e? Peti, io. E sa ratou tu ga mai na veitamani, sega tu na cakacaka o tamani gone. Au sa kerea kina veimasulaki me baleti ratou. E dua tale ga baleta e dua na marama tauvimate tu mai, dua na bui ni gone sa tauvimate tiko mai Kabara. Au kerea me masulaki tale ga na marama qo me rawa ni bula. Au kerekere tiko mai na luvena e tiko vata kei au qo, voleka tiko vei au nona vale. Mai kerekere ga meu kerea na veimasulaki baleti koya. O rau na le rua qo au kerea me rau masulaki, na vuvale nei Tevita vata kei Beti. Rau sa veibiu me rau veilesuvi tale. Au kerea na veivuke ni veimasulaki mai vei kemudou kei na marama mai Kabara. Kerea na tikini au oqo. Au sa nuitaka na veivuke ni Kalou, au sa vanuinui tu au ena mataka ni siga nikua vei kemudou, me da na veivuketaka vata. Emeni. Emeni. Na vanua drau dabe tiko kina, drau vakabauta na Kalou ena mataka ni siga nikua. Talatala qase Iliesa, kerea ke rawa ni masulaki mada. Ni sa na neimami Kalou, na kavoro ni vuvale e sega ni nomuni itovo. Sa nona itovo dina ga na daubutako. Butakoca na vinaka ni vuvale, na vuvale ka tekivutaki mai vakavinaka. Sa mai kavoro saka tiko qo na veitawasei. E nona cakacaka saka na tevoro. O kemuni o ni dau veivakaduavatataki. Na vuvale kavoro, ni dau tomitomika na kena veitikina, ni vakataucokotaka tale. Kemuni sa neimami Kalou, sa masulaka na bula i Beti, ni sa biuti iratou na veitamani, sa lako tu. Au sa masu ni na tarai na yalona. Vanua cava e tiko kina oqo, ni vakayacovi vala kina na Kalou. Ni vakatubura e lomana me cata, me via biuta, me tarai na yalona Turaga, me via lesu tale mai vua na watina, ni tu mai o iratou na luvena. Au sa masu ni na vakadradralukataki vua na veika kece e via lasa kina kei na kena marau. Au sa masu ni na kau tani edaidai, tagutuvi, muduki ena yaca i Jisu. Au sa masu ni ko ni lewa na yalo kece ga, tukuni ni sa nomuni na yalo kece ga. Au masu na yalo i Beti ni tara, ni lumuta, ni vosa vakalougatataka. Me vasukai lesu tale na Kalou. Rawa ni ratou duavata tale na veitamani. Ni ratou tiko na gone, me ratou lai qaravi. Sa masu. Tou sa waraki kemuni na Kalou, ni o ni na vakataucokotaka tale na vuvale qo. Kalou levu, sa masulaka tale tiko ga na marama e tauvimate tiko mai Kabara. Sega ni macala se koro cava, se vuvale cava, se o cei na yacana. Keimami sega ni kila na tamata, baleta e vakaiyalayala ga o keimami. Kemuni saka na Kalou o ni kila vakavinaka. Se mate cava, se vale cava e tiko kina, o ni kila. Au masu na Kalou, ni wanono ga na matamuni, e dodo ga na ligamuni, e yaco na cakacaka mana veivakurabuitaki, ni o ni sa Kalou veivakurabuitaki, neimami Kalou. Tatara, cakacaka yaco, kau tani na tauvimate ena yaca i Jisu. Sereki na ua, na vici, ko na sui, na isama ni sui. Uto, yati, vosa, davo, ibuco, gacagaca mai buradelana. Qeteqete ni vana, kau tani na ivesu, na ivau ena yaca i Jisu. Sa yaco na bula vinaka ena yaca i Jisu ena siga nikua. Ni na vakarorotaki kina na Kalou. Mo sa cabo ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko qo. Milio, nona cakacaka vata kei na nona vuvale kei na vuli torocake. Kena ikarua ga, talatala qase Joe, Sulua, nona vuvale kei na nona cakacaka, e? Kerekere ni masulaki mada. Na, kerea meda cuva sobu na masu. Jisu. Turaga, na bula nei Milio kei na nona gagadre. Na bula nei Sulua kei na nona matavuvale kei na nona gagadre. Tou vakavinavinakataka vakalevu na Kalou. Nomuni vosa na Tamai keimami. O kemuni na sega vakadua, Turaga, ni oni na vakadidivara kina. Baleta ni daligamuni na Kalou sa baleti ira na luvemuni. O ira era tagi yani vei kemuni. Keimami sa cabora na nodrau bula kei na nodrau dui gagadre ena mataka edai na Kalou. Keimami kaciva na Turaga na nomuni veisereki na Kalou ena mataka vinaka edaidai, na nomuni na vakayaco ka. Keimami masu ena yaca mana i Jisu Karisito, na veisiko ni ligamuni na Tamai keimami kei na matavuvale e rua oqo na Kalou. Turaga, ka cakacaka mana kina na Tamai keimami. Keimami cudruva na veika e dodonu me cudruvi, ka vakatawayagataka na veika e dodonu me vakatawayagataki. Turaga, keimami luvaraka na veika e dodonu me luvaraki ena ka yasana vakayalo, ena yaca mana i Jisu Karisito. Ka vosataka na vosa ni bula, kei na vosa ni kaukauwa, kei na vosa ni qaqa, kei na vosa ni vakayaco ka, na vosa ni gugumatua. Turaga, ki na nodrau bula, nodrau dui matavuvale, ena yaca mana i Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na Kalou, ni na sotava na nodrau gagadre, me vakataka nomuni vutuniyau mai lomalagi. Turaga, na nodrau sa gole mai vei kemuni, na nodrau sa gadreva na Kalou na veimasulaki, sa sega ni vakacala ka oya na Kalou. Ya na ka o ni vakavuna na Tamai keimami, Turaga na Yalo Tabu. Sa na rawa kina Turaga e kau mai vei kemuni, ia keimami sa vakavinavinaka ni sa tu ga vei kemuni na kena isau. Sa cabora kina vei kemuni na Kalou na matavuvale rua oqo, na cakacaka mana ni Yalomuni na Yalo Tabu Turaga, kei na kaukauwa ni yacomuni tabu, kei na kaukauwa ni tucake tale mai na mate, na vakayaco ka na Kalou, ka ratou na tucake qaqa, ni sa sinai vei iratou na kaukauwa ni Kalou, ka ratou ni vakadinadina bula ni nomuni vinaka. Keitou sa masu ena yacamuni talei, Turaga Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Tala text e tiko vei kedatou, tala ga se Koroi. Kelera, se Olela, nona cakacaka, nona vuvale, kei na vuli, vei iratou na gone. Kei na kena ikarua o Ratu Waisake, na nona bula vakamatavuvale. Kerekere ni masulaki mada. Vinaka, sa masu. Ni sa neimami Kalou, sa masulaka tiko na cakacaka nei Lela, nona vuvale kei na nodratou vuli na gone ena mataka nikua. O kemuni saka na neimami Kalou, ni sa ka dou kerekere na soli vei kemudou. Dou vakasaqara, dou na kunea. O ni sa vakarautaka oti tu na veika kece baleti keimami, Turaga. Ia au sa masulaka na nona cakacaka, ni qai totaka, ni vukei koya me rawa ni rawata vakavinaka na nona cakacaka, me rawati kina na bula ena veisiga, na vuvale, na duavata na vakaveiwatini, duavata vei kei iratou na gone, na ka kece baleti iratou. Turaga, ni yalovinaka, na gauna vinaka i Jiova keimami gadreva, e tu vei kemuni, me qai nodratou vakavuvale ena siga nikua. Kau tani kece na ka e vakacacana tiko na vuvale, sereki ka galala ena siga nikua, yaco me ratou lai tadola kina veimatanikatuba vivinaka ena nodratou vuli na gone. Sa masu ni na yaco na cava isausau vakavuli ena yabaki qo, ena vuvale nei Lela. Sa cabora na nona bula ki vei kemuni. Vakakina na bula i Ratu Waisake, nona vuvale. Au sa cabora vei kemuni ena matasiga levu nikua. Ni yalovinaka, Turaga. Ni qai totaka na nona bula na kerekere e yaco tiko mai qo. Na vakararavi vei kemuni, e kalougata na tamata e vakararavi vei kemuni, a nuitaki kemuni ga. Sa masu ni na vaka na kau ena tei na bati ni wai na vuvale qo. Ena vula i katakata ni sega ni vakila. Yabaki ni dausiga ni sega ni qo. Sega ni mudu ni na vuavuai na bula ni vuvale ni Ratu Waisake, me vaka e kerei tiko mai nikua. Ni na vakalougatataka na vuvale e rua qo ena siga edaidai, masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Sa toro na qiri qo, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai, taciqu. Au kerekere me masulaki ga na noqu vale. Neitou na sa, e keirau valenivei. Kerekere se keirau valenivei, me sa matua se tolu na wiki e rau. Io. Kete neitou na. Sa matua se tolu na wiki e rau. Keirau valenivei tale. Na sara vale. Vinaka. Vakabauta, taciqu. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, au sa masulaka vei kemuni. Mataka ni siga vinaka edaidai, na masu e lako tiko mai na mataka ni siga nikua, Turaga, kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Au sa masulaka na ka e gadreva na turaga oqo, Turaga, vinaka vakalevu ni ko ni na vakarautaka na luvena, ko ni na veivakarautaki na nona matavuvale, me vaka na dina ni nona gagadre. Ena mataka ni siga vinaka nikua, au sa masu, noqu Kalou, vinaka vakalevu sara. Kato ni gone, au sa vosa, Turaga, vinaka vakalevu na bless-taka na kato ni gone ya. Tu beka na vosa minimini, tu beka na vosa muri. Cava beka e leqa tiko kina, keitou sa masu ena yaca i Jisu na mataka nikua. Haleluya, na sereki na nona kato ni gone. Me rawa ni basika kina na gone ena siga edaidai. Me vaka na nodrau gagadre. Oqo na neitou masu ni vakabauta. Masu ena yacamuni Jisu na neitou Turaga. Sa yaco me neitou iVakabula talei dina e duadua ga. Emeni, e? Vei keda ga na sema tiko mai na mataka ni siga nikua, au kila ni kerei tiko na veivosoti. Sa mai toboki keda koso ko gauna ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vei keda ga na sema tiko mai na mataka ni siga vinaka nikua. Dina beka ni keitou sa na sega ni rawa ni taura na nomuni text se na nomuni qiri. Au na via vakaraitaka tiko ga ni vei keda na veiqaravi ena qaravi tiko ga. E dua tiko na rumu ni masu e dola tiko mai na siga Moniti, me yaco sara tiko na Siga Tabu, mai na 7 na kaloko ena mataka ki na 5 na kaloko ena yakavi. Vei keda da tiko na mataka ni siga nikua, eda via masulaki. E dola tiko na liga ni veiqaravi qo mai na Moniti ki na Siga Vakarauwai, mai na 7 ena mataka ki na 5 na kaloko ena yakavi. Qo na naba ni talevoni dabe se na landline, 3317198 kei na 3317199. Se iko rawa ni call mai, text mai. Se qiri mai na mobile number 9274877. Ya na Vodafone, ena Digicel na 7243909. Vei kemudrau na tamata ni Kalou drau mai tiko nikua, talatala qase Reverend Joshua Koroi ena siga vinaka nikua, Iliasa Koroi, vaka tale ga kina vei Senior Pastor Joe Launavanua, au taura gona qo ena vuku ni qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, vaka kina na veiliutaki ena Mai TV, meu vakavinavinakataka sara vakalevu nomudrau bula ena mataka nikua. Vei keda tale ga da sema tiko mai na Mai TV se na Facebook page ni Mai TV ena siga nikua, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai, sa vakanuinui vinaka. Na keimami tomani tale na program qo na Miracles Do Happen, na macawa ka tu mai, mai na Moniti ki na Siga Vakarauwai, 11 ki na 12. Vakavinavinaka tiko tale ga na marama na CEO, vaka kina na turaga director, vei kemudou na crew ena Mai TV, ena kena qaravi tiko na veiqaravi qo, vaka tale ga kina na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, na kena biu vata tiko na vatavata qo, meda qaravi kina na lewe ni vanua, meda kila ni bula tiko e dua na Kalou, o koya e rawata na ka kece ga. May God bless all of you in Jesus' wonderful name. Amen. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.